بنعمته. وسبحان من جعل الملوك عبيدا بالمعصية. Ó Húda beci boro pak, ze Húdaye Húdar gulami gorónor duara gulamoré baccá banai félai fare. Ó Húda beci boro pak, ze Húdaye Húdar naformani goille baccáre gulam banai félai fare. Buzí faijjó né ba hotá yá? Yusuf alaihissalam Allar gulami goijjé de tolla gulamoré Allah baccá banai félaiye. Zulaihaye Allar naformani goijjé de tolla baccáre Allah gulam banai félaiye. Amma Yusuf hoóde, tui honnúa? Hoóde, ana Zulaiha. Añí honnúa? Namate. Zulaiha hoóde, añí honnúa? Añí Zulaiha. Yusuf alaihissalam hoóde, imraatul Aziz Zulaiha? Aziz Misiror bou Zulaiha né tui? Qalat naam. Hoóde, añí eri Aziz Misiror bou. Yusuf alaihissalam hoóde, Aziz Misiror bou Zulaiha to cúndor mikká accíl, tui ei kutuni buri ki ói giyós gó? Buijjó né ba hotá? Zulaiha hoóde, ó Yusuf, kutuni buri óile óiye eri. Añí tuáñr dorbaror maze tinnán cíz sual goittó aiccí. Hoón cíz de? Tinnán zorurolla aiccí añí. Tuñí fura gorí di faribá buli acá gorí aiccí de tinnán. Zulaháye hoódde, tinnán zorurolla añí aiccí. Yusuf alaihissalam hoódde, tinnán zorurot ki ki hoó sai? Ahaduha, tinnán zorurotor bútottu ekkán zorurot óiye de, an yuradda basari wa sam'i. Ó Yusuf, Allattú magiyóre añár sók edde hanor ekkána gorí fúne fán edde deké fán gorí dese na. Añí sóke dekí fán, hane fúni fán gorí dese na. Yusuf alaihissalame Allattú magonor fúañti fúañti Zulehár sók ó aigiyé goi, hane ó fúne fán aigiyé goi. Allah taala faribó né bái? Hane fúner, sóke deké, faiyé né ekkán? Hoó faiyé. Tui dui nombor ekkán hoó. Dui nomboror maze Zulaháye formadde, ó Yusuf, añí beci buri ói giyí goi. Allattú ekkána gorí one magiyóre, Allah more juan banai de fán, Allattú mago na. Allah more ki banai de fán? Allah taala faribó né bái? Yusuf alaihissalame dua gorónor sáte sáte Zulehá bóle ton ton mon ton juan ói giyé goi, alhamdulillah. Juan ói giyé goi. Yá corot hoón óiye de? Waz fúnone buzó saidde bái. Sual goijjé de hoón. Yá hoón giyói. Ar hoón asé tóile ekkán. Yusuf hoódde tin nombor zorurot ki? Zulaikha hoódde, ó Yusuf, tin nombor zorurot óilde tuñí añáre neká goró na. Añáre neká goró bóla. E hoiyé mottor bóle Yusuf alaihissalatu wassalam, ar bái o dustó, فأطرق رأسه, añçur tola holla félai di félaiye, mikká giyé goi corme. Mainke mamela. Corme, añçur tola holla félai di félaiye, mikká giyé goi, honikka loi no fater. Eddur maze Allah Rabbul Alamin Jibrilore di félai hoódde, ó Yusuf, há, Zulaikhaye ze neká goríbolla onore arzu gorer, yiánor maze bóle one bokilai no goijjó, bokilai no goijjó, neká goró. Neká goró. Yusuf alaihissalame Zulaikháre bóle neká gorí félaiye, Allar order loi. Nauzubillah bái. Neká gorónor fore Yusuf alaihissalatu wassalame Zulaikháre en beci muhabbot gore, Zulaikháye en beci Yusufore muhabbot gore. Miya bibire, miya bibir dormiyanor maze bái muhabbot ekka ekka ówa foribo, beci ówa foribo? Keén hoó bái? nobi formadde, "لم تر للمتحابين مثل النكاح." Allar nobi formadde, duwa maincé muhabbot gore duwa, ekzone arekzon loi muhabbot gore de, ere bútore miya bibi dóilla muhabbot, Allar nobi formadde, añí hono zaga no di, hono zaga no di. Miya bibir muhabbot ekka ekkane beci bái. Aijja añárar decór bibi ókkole nizor cúami ókkolore muhabbot no gore bái. Ó bái, muhabbot gore né? Thík zuk mutabek bekkín dile gore de yó, gore de no yó. Ana bái, hákikot hotá óilde, miya bibiye muhabbot ekzone arekzonoré no gore de ekkán bútore bed asé. Bútore ki asé bái? Yián ki? Hobar no de? Maiyafuaré añí neka goijjí de no. Maiyafuaye to añáre kinné de. Maiyafua girós ói giyói, añí ki ói giyói? Gulam ói giyói bazi. Allah añára musolmanor juwan ókkolore maiyafuain de kine de, kinar bútore gorur dóilla añí no golibolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Buzí faijjó de no hotá yián? Yusuf alaihissalam, Zulaha, ekzone arekzonor muhabbot ekka ekka gorí beci gorer de. Ana bái, ela muhabbot mari bole ekdin Yusuf alaihissalam de Zulaha loi kussa musi diye de re, Zulahar fisót bole gamsa ekkán fari giyé. Ekkán fari giyé. Zulaha, Yusuf diye kene bu mamela gamsa ekkán fari. Zulaha hoódde baba no foribo. Hada wa hada. Buzó né, hoó né? Yián uán uán. Yián uánor bodola. Yar age ekbar tuáñra duñrailam de re, tuñí duñri dór goi de re, añí tuáñr kurta sá tani dórilam. Tuáñr kurtar les ekka gorí fari gil goi. Aijja añár gamsa baitte dire ekka gorí. Yián loi uán loi ki ói giyói? Bodola bodoli ói giyói goi. Tóile mor bái o dustó, onora joma óibolla buli ekkán mazottu kissá hoilam de yián, hoçé asé hoilé, Nagpurar maze Islamabad aiyé ekka ekka dua asé hísabe, ede dhoóñr dhoóñr alem ól asé, dourar maze forti fuain ól asé, í mouzu kissá hoóde Cáh Abbasor moulovi sáb aiyé hottú hoór, hottú hoibo, onora bái kitabor hawala dóri, Sura Yusuf hoiyé ziba, Yusuf, Sura Yusuf koi asé, ei Jalalain Córifor Sura Yusufor ahéri fisthár maze asé, onora sai fariba Jalalain Córifor háciyat. Hotá buijjó né bái? Háiruk, honikka tuwai no faile añí dóri dahái diba. Háiruk, toi mor bái dustó ar buzurg, e hoitó somodde, Zulaha, Yusuf har gulam accíl? Zulaha ki accíl? Onora ali na hari bái. Zulaha ki accíl? Zulaha bacá accíl, Yusuf gulam accíl. Ze Allah gulamore bacá banai fare, bacáre ki banai fare? گاہ دارا شہ بخشی گاہ دارا شہ گدا۔ از برہ نیم نان در بدر حیران کنی۔ Ó Allah, tuñí bana na, zibáye bacáre gulam banai félai faros, gulamore bacá banai félai faros. Fare na fare bái? Tóile mor bái o dustó, duniyar sorkar ólo sorkar hon? Hon le bái? Ó banda, duniyar sorkarore dhorai, sorkare zin hoór bekkín mani faillí, zin no goittó hoór ín no gorí faillí, fare na fare bái? Faijjós? Allah formadde, añí sorkar ólo sorkar. Añí Allah ye toré hoiyí de kene tui gorí no faillí, añí no goittó hoiyí de kene no gorí no faillí. No goittó hoiyí de no gorí no fare, goittó hoiyí de no gore. Tóile Allah Rabbul Alamine añí de onoré no dóribo en tarik deri. Sorkare dóribo de yián lak gorí na, añára biccác gorí aijjí, Allah dóribo de yián ki nai de bái biccác. Kintu mor bái o dustó ar buzurg, Allah dóribo na? Dóribo na? Allah formadde, إن بطش ربك لشديد. Allah dóra beci dóro, Allah hoódde. Ó لبالمرصاد. Nappúrar maze hoólor zal buwá de deikkó no bái? No dehó no? Ere hoólor zal no buwá no? Hoólor zal buwá de ere, basár bútore manúic uggúa boi, zal ziyánor rosíre íbar átot loiyére, ú maze, dunú zalor maze ki uggúa di, cíyari uggúa diyére, unki baár kúltu ezone ki diya iyáne? Hoól diya iyáne. Hoól zalor uottú, uottú, uottú uri zatte óile, uti ki hoó, tón, tón, en hoó. Ite keu tanile motto hoól uri aiyére fore. Fore no fore bái? Eibar deki fore de uá. Fore no fore, tuáñra zodi zal tanile motto beggún fori zaibo. No fore bái? Allah formadde, ó banda, ei, zendilla hoól uri zadde óile, basár bútore rosír mundá loiyére manúic uggúa boi táke de yián hoóle hoói no fare. Allah formadde, ó banda, tui yó hono hoól na. Añí Allah tolla bóliyore basár bútore boóri de, tosar maze boiccí de. Ó banda, tui hone more fóre félaiyon na. Allah formadde, añí tolla tosat boiccí, basát boiccí. إن ربك لبالمرصاد. Boiccí no boiccí bái Allah? Tóile Allaré dhora foribó no foribó bái? Ó bái, sorkaroré dhora de tolla fara no bái no tákir. Sorkar order goijjé de yián no mani no tákir. Ó banda, Allar dhora añí dónor dilot táite bóli, aijja Nappúra zominor uore musolmanor maiyafua morotfua zedún waz fúni berai, edún waz fúnonor fore yó, ó banda, Allar dhor dilor bútore asé de musolmanor morotfuare nomaz foribolla ar zonottú hoó no foribó. Foribó na? Hotá de foribó na? Allar dhor dilor bútore asé de maiyafua ibare alga morotfuare nomaz foribolla hoó no foribó. Ano bái, Allar dhor dilor bútore asé de musolmanor morotfuare bazaror fuan maze zai, sá duanor maze TV saibolla. Ó banda, moulovi olottú, amir sáb olottú, mastor olottú waz gora no foribó. Har dhor asé de óile? Ó bái, har dhor asé de óile? Allar dhor asé de óile. Héndilla Allar dhor asé de musolmanor morotfua. Dari rak, sul natte no rakís, címa no thélis, zuwa no kélais, hé? Cút no háis, gúc no háis, hé? Video, TV, sollong, MP4, MP3, MP9, bidi bisador mobail no sais. Ó banda, kelafor bol kela, kabba belar bol kela no sais. Ín hoiyóre Allar dhor asé de musolmanor fuare, Cáb Bazarottú, Kiyambongottú, Miyajampurottú, Amodiyattú, Nappurattú moulovi ani ani waz gora no foribó. Zattú Allar dhor gori giyé goi, manúic ibá ani onegane mosjidot zaibo, onegane, ó banda, ibar thengottú mosjidot zai nelibo, atottú tosbi nelibo, kualottú soida nelibo. Zubanottú zikir nelibo, maze maze 3 din za nelibo, sáptahe dui goctó nelibo, ruzana dui talim nelibo, bicíbbare cúk guzari nelibo, 15 minit mocuwara nelibo. Har dhor asé de óile bái? Bái, onottú hono deri óibo né ze? Ar ikkini gori hotá fakka indi deri óibo ze kena gori. Onottú osubida zaiba de bái. Ín añí aijjó mati ká hoijjó bái. Mor bái o dustó ar buzurgó, duniyar maze maincé izzot tuwa na? Bái, izzot tuwa na? Sóro, boro, juwan, bura, alem, awam, duniyar gas, bas, bag, balluk, masor, doriyar mas, kucca, beng, gator bútore siyara, kiyara, siyara, zedún duniyar maze asé, beggúne zeéne añáre ador gore, yián añáttu mone hoó na? No mate. Ó Allah, Nappúrar manúic ókkole añáre ekká ador goittó ya? Nappúrar hálor maze mas asé de ókkole ekká añáre dehí faitto ya? Ana bái, añárar hukuttú nain songor murar maze bak balluk asé de ókkole ekká añáre sóde goittó ya? Beggúntu mone hoó na? Hoó na? Allah formadde, ó banda, tui ze duniyar maze izzot tuwar, kintu izzot doiya hon? Duniyar maze دنیا میں ہم سب کو عزت دینے والا کون ہے؟ Allah, kiyó bái, ere honikkettú? دنیا میں ہم سب کو عزت دینے والا کون ہے؟ دنیا میں بے عزت کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ En no bái, izzot doiya hon? وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Allah hoódde izzot doiya añí. Izzot doiya hon de? Izzot doiya, izzot háre dibo hoór no bái Allah ye? Fúni na bái? Awa. Izzot doiya manúic. Allah hoódde añí izzot háre diyum de hoór na. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ó banda, niccoi tuáñrar bútottu córafot ola, izzot ola, ó manúic, ze maincé tuáñrar bútottu, beggúnor bútottu zibáye Allaré beci dórai, Allah formadde duniyar maze manúic íba beci izzot faibo, alhamdulillah. Ze háre dóra bole de? Ze Allaré dóra de ki faibo de? Izzot faibo. Ó bái, Allaré dóra de manúic íbar dilor bútore ki ki asé sóola. Añí onáre dahái. Allaré dóra de manúic íba. Allah ek nomborot hoódde ki dibo? No mato. Ki dibo? Izzot dibo. Hoçé? Duniyait. Duniyar maze ki dibo ze? Izzot dibo. Háre dóraile? Allah hoódde tui añáre dórabi, duniyait toré izzot gorí fán gorí diyum. Dibo né? Allah sailé faribo na? Só bái. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu, onora beggúne zano. Hozorot Umor, beggúne sino to bái? Iba hon? Hozorot Umor hoódde iba hon na? Iba Rosulor ki? Iba Rosulor cúddor. Rosulor ki ze? Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu zerbá uggwá Hafsa rodiyallahu taala anha, iba har neká di? Huzuror neká di. Tóile Rosulor ki? Ó, ar no na bái? Aiyo bái, añár. Hozorot Umor hoódde iba Rosulore haitto neillil né? Neillil né? Haitto neillil de Umor, boine de boine zamar zubanottú sura Tuha hoiyére fúni. Ó banda, dilor bútore Hozorot Umoror imanor lait goli zonor fore, boine de boine zamai de Hozorot Umore formadde, ó boine de boine zamai, iín to beci cúndor de hotá, iínottú kena maincóre rukir buli hoi, eilla Kuran nazil ódde Muhammadore kene mui haitto durair buli hoi, añí to beci boro beyadobi gori félaiyi. Tuáñra more ekkena gori Muhammador dorbaror maze asami banai házir goró, kutta kuri seza dan goriyére, mui Umorore Muhammador dorbarot nizaiya, Muhammador dorbarot nizaiya. Ki nizaiya fán bole de? Kutta kur nizaiya fán sesai sesai dilo. Hozorot Maulana Muhammad Ibrahim Boliyabi rahmatullahi alai, muhaddese madrasa Darul Ulum Diyoband. Tini nizor kútbar maze formadde, Hozorot Umore bole, boine de boine zamare eine nito no hoó, kuñuror dóre sesai nito hoiye bole de. Hozorot Umorore boine de boine zamaiye sesai sesai bañdiyére Rosulor dorbarot nizanor fore, Rosulor cehera loi, Hozorot Umoror cehera loi dhakka háiyere, Allar nobi ar sukor faní raá no fare. Allar nobi formadde, "Ó Umor, ar hotodin foijjonto musolmanore zalaiba, ar hotodin musolmanore zalaiba?" Rosulore Umore formadde, "Ó Muhammad Arobi, ó Rosul, age ziín goijjí maf di félo, aziya onor dorbaror maze asami boni házir óiyi, one añáre ekkena musolman banoya, musolman banoya." Ehón or fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor átor maze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allar nobir átor maze Hozorot Umor musolman ói giyói. Ki ói giyói? Musolman ónor fore Hozorot Umore ki hoór bole hoór no bái? Hozorot Umore hoódde bole, "Ó Allah, لوددت أني كنت شجرة تؤزز." Hozorot Umore hoódde, banai, Umororé insán no banai. Abar añára gom gorí buzí. Hozorot Umor formadde, "Ó Allah, añí Umororé tui zodi insán no banai, ere uggwá murar gas banate bóli." Ki banate bóli? Ze gasore maincé haçiyóre sulat di felaitó, ze gasore maincé haçiyóre ara hoci óle totta zuriyóre góror maze sung gorí felaitó, góror maze bebohár gorí felaitó. Ó Allah, mamela fura zaitó goi. Mone hoódde, ó Allah, añáre mura gas no banali, no banali. Ó Allah, tui añáre insán banali, insán banai de. Ó Allah, ó Allah, tui añí Umororé mar feçottú duniyar feçor maze añí Umor aibár somot maze. Kiyór feçottú be? Mar feçottú duniyar feçor maze añí Umor aibár somot. Hek fata diyóre rasta berai no óiyore mori zaitam boi, fura zaitam boi. Yá to, mar feçottú duniyar feçot aibár somot maze no moillam, no moillam. Ó Allah, gura táite fuaindor maze, murar maze goru soraito geilam de re. Ere to goru nai, uñthiri. Añárar decór bacát hoilé goru ri. Ó Allah, añí Umor gura táite fuaindor maze, murar maze goru soraito geilam de re, bage hábaraito, mamela fura zaito goi. Hone hoódde? کاش که ما در نزهت مرمورا، یا که با شیری بخورده در شرا. Ó Allah, añí Umororé gura táite murar maze goru soraito geilam de re, bage hábaraito, mamela fura zaito goi. Mar feçottú aibár somot maze feth fata diyóre mori zaitam, mamela fura zaito goi. Murar gas bonitam bóli, ze gasore sulat maze di dargua banai felaitó, fura zaitam boi. Ó Allah, tui aijja añí Umororé mar feçottú aibár somot no mori, gura táite murar maze goru soraito geilam de re, bage no hái, murar gas no banai. Ó Allah, tui aijja añí Umororé insán banai de tolla. Ó Allah, insán banai tui añáre dhoóñr banaiyós, balek óiyi añí, há? Balek óire añí Umor, insán banai de, ó Allah, añí Umororé tui, há? Hailla bena kiyamotor maçor maze tamam awwaline akhirin, duniyai cúru óiye de foijjonto, kiyamot aiyé foijjonto, zedún insán asé beggúnoré, ó Allah, tui hailla bena kiyamotor maçor maze lenda funda tuli di diba. Tulibo no tulibo de? Abar tamam duniyar insán ódde jinnat ól, beggúnoré Allaye kiyamotor maçot lenda funda tulibo no tulibo? Ó bari rai, Hozorot Umor formadde, ó Allah, tamam duniyar insán ólore tui Allaye hailla bena kiyamotor maçor maze lenda funda tulibi de re, añí Umororé yó lenda funda tulibi. Tulibo no tulibo de? Há. Ó bái, añí de onore lenda tulibo naki hool tulibo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis corifot formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Hailla bena kiyamotor maçor maze tamam duniyar insán ól, há na, kenta sára, hótna goraiya sára, ó banda, lenda funda uçibo, lenda funda uçibo. Hozorot Aishaye hoódde, "Ya Rosulullah, maiyafuain hodún ekká corminda naki corminda no óibo?" Corminda hísabe Aishaye fusár lodde, "Ya Rosulullah, الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم إلى بعض." Ya Rosulullah, maiyafua de morotfua dunó kisim zodi kiyamotor maçor maze lenda uçé de óile, maiyafuainottú morotfuainottú sai sai corom no laibo na? Maiyafuain de morotfuain de iri corom no laibo na? Duror maze Aishare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó Aisha, الأمر أشد من أن ينظر بعضهم إلى بعض، أو كما قال." Allar nobi formadde, "Ó Aisha, mamela beci sokto óibo, ekzonottú arekzonor ikká saibolla somot no táibo, somot no táibo." Tóile mor bái o dustó, añí de hone, alem, awam, daktor, mastor zedún duniyait asé, bekkún lenda uçibo na hool uçibo bái? Hozorot Umar formadde, "Ó Allah, tamam duniyar insán ókkol hailla bena kiyamotor maçor maze lenda funda uçibo de re. Ó Allah, tui añí Umororé yó lenda funda tuliyóre, ó Allah, tor muúntu dharik baza fren sára, sega fren sára." Hotá buzí faijjó né bái? Ó Allah, honó uggwá hotá buzá diya sára, ó Allah, tui añí Umorottú zibonor hísab kitab ek sekend bad no diyóre, ó Allah, tui añí Umorottú lobi diba. Ó Allah, zibonor hísab kitab diyóre añí Umor are jonnotot zaibar zonno, ó Allah, añí Umorottú tore beci dhor lager, beci dhor lager. Hone hoódde bái? Tóile mor bái dustó ar buzurgó, Hozorot Umore Allare ekka ekka dhorai né beci dhoraiye? Ó bái, yián tóile Hozorot Umore hoódde, ó Allah, tui añáre insán no banai, gas banati bout bála óito. Yián tóile Hozorot Umore hoódde, ó Allah, gura dade murar maze goru sorati gelam de, bage hábare tui furai óito goi. Ó Allah, tui añí Umorore insán banali, aró bála gorí biya cádi gorílam, zibonor hísab kitab háilla bina kiyamotor maçor maze tui Allar muúntu biya nai keén uçíyore, há? من نوقش في الحساب فقد هلك. Zare hísab kitabe berai dóribo, manúic íba hálak ói zaibo, hoódde no, ó Allah. Mane naki no bái? Ei hísabe añí Umoror zibonor hísab kitab di, tui Allar dorbarottú ariyóre jonnotot zaibar zonno no faijjum, ó Allah, tui tore beci dhor lager, beci dhor lager. Hozorot Umor Allare ekka ekka dhorai né beci dhoraiye? Tóile mor bái dustó, Hozorot Umore bekkún mile ham howan goijjé de, ekkán howan de, hare dhorai diya? Bekkún mile Allare dhoraiye. Á báiyo, ebela duniyai Umorore dhorai né? No mate. Abar duniyai Umorore dhorai né? Soya. Añára de maincóre dhorai de. Hare dhorai de bái? No mate. Añárare doriyai dhora né? Bañce dhora né? Gase dhora né? Sane dhora né? Bele dhora né? Baf bálluke dhora né? No dhora. Kintu Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu bac óiye de thaimot, Hozorot Umor Arobor maze baccagiri no goré bái, ho bosór goijjé? Ódin dara hoi no fari. Tui ki hoi fare de? Aijja ne Dilli babu ki hoi fare de no da? Hozorot Umore 10 bosór goijjé de hókumot. Ho bosór goijjé bái? 10 bosór goijjé hókumot. Hozorot Umor Arobor maze hókumot goré de, baccagiri goré de thaimot, Misir zare hoó, ehón hoilam de onorare, Misirore ehónor bácar maze, ehónor duniyar elómdar ókkole Misir hoile no sinibo, Ijip nenge hoó. Ze Misirore Ijip buli hoó, e Misiror maze uggwá doriya asé de, zibare Nil buli hoó, Nil doriya. Ki doriya? Nil doriyar faní fudinali fuai zagói. Fudinali ki zagói de? Fuai zagói. Toi doriyar fuar maze abiyata zobuk óiye de, cúndor uggwá maiyafua, ór no de endilla. Doriyar fuar maze dhali dile doriyattú faní uçé, ar noile faní no uçá. Doriyattú ki no uçé de? Ó Allah. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur baccáir zomanat Ijipor maze Hozorot Umoror kúza hísabe amir asé de, gobornor asé de. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhur kúza hísabe Misiror maze, Ijipor maze ziba zimmadar asé, ibar nam Amr ibn al-As rodiyallahu taala anhu. Ki nam? Amr ibn al-As. Misiror pablik ókkole Amr ibn al-As rodiyallahu taala anhur hañsé zaiyóre foriyad gorer goi, "Ó amir sáb, e bosór fudin aicce de ar doriya fuai goi, yar age doriya fuai zaito goi." Toi Hozorot Amr ibn al-As hoódde, "Yar age fuai gile tuáñra ki goittá?" Hoódde, "Doriyar faní fuai gile goi, ar uggwá abiyata, ór no de endilla maiyafua cúndor sai, doriyar fuar maze dhali dile faní uçito. Aijja de to one amir óiyo, onor order sára one añára dhali di no farir maiyafua, one basi do honnúa diba de." Hare hoódde? Umorore no, hare? Amirore. No buzí farla bái? Amire hoódde, doriya yó Allar mohluk, maiyafua yó Allar mohluk. Mohluke mohlukore nafa nuksan di no fare, nafa nuksan dibar óiya zat, la ilaha illallah. One bái? Ó bái, one? Accá. Amr ibn al-As hoódde, añí mamala indi buzí no fari. Doriya yó Allar mohluk, maiyafua yó Allar mohluk, maiyafua uggwá keéngori añí dhali dito hoiyum ma? Indi añí buzí no fari niya, añí ekka razare re sini legi. Hare de? Hózorot Umorore kine leikké? Hózorot Umore kine báiyore juab lekédde? Ki lekér bái? Juab lekédde direct doriyare re. Hare lekédde doriya? Doriyare re kine lekédde doriya? من عبد الله عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه إلى بحر النيل. Hattabor fua Umoror torfóttu, ze Umor Allar banda, ibá e direct lekédde doriyare re, ó doriya, فإن كنت تجري بأمر الله. Ó Nil doriyar faní, tottú ze faní gín uçír, Allar order uçé de faní óile, añí Umore yó Allar nam loi tottú magídde, tor faní uçát tak. Nauzubillah bái. Ó Nil doriyar faní, tottú ze faní gín uçír, Allar order no uçí, tor mon zakka uçí fare de faní ódde óile, tor illa doriyar añí Umorottú honó dorhar nái, no uçí, no uçgói. Hare leikké de kine? Doriyare. Amirore leikké de, kiyólla leikké de hondilla, ó amir. Doriyare ziyán siri diyé yián, honó uggwá maincór áta bismillah gorí dito óigoi, ziyántu maiyafua dali dito, yiántu dito óigoi. Diyóre, fissá no firi uçí aái zaiba goi. Ki no firi? Hózorot Amr ibn As rodiyallahu taala anhu, manúic uggwár áta, doriyar fuar mazé Hózorot Umoror siçí, ziyántu maiyafua dali dito yiántu. Diyóre bismillah gorí, zibá dito giyé ibá bóle fissá no firi uçí aái no dóre. Doriyattú bóle bolki bolki faní uçá cúru goijjé, alhamdulillah. Doriyattú ki uçá cúru goijjé bái? Doriyaye hare dhoraiyé de? No mate wa. Doriyaye hare dhoraiyé? Hare dhoraiyé de? Doriyaye hare dhoraiyé de? Hózorot Umorore dhoraiyé de. Doriyaye hare dhoraiyé de? Hózorot Umorore doriyaye dhoraiyé, Umore hare dhoraiyé? Awa, no buzí falla bái. Umore Allare dhoraiyé, Umorore doriyaye dhoraiyé. Dhoraiyé na dhoraiyé bái? Ó, Nagpur zobinor uore la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima foijjé asé de musolman maiyafua morotfua. Añí edde one zodi Allare dhorai dile, duniyar insan edde jinnat biyas gune añí edde onore dhoraibo. Subhanallah. Dhoraibo náki no dhoraibo bái? هر که ترسد از حق تقوی گزید، ترسد از وی جن انسان هر که دید. Kene bái, ze Allar bandar dilor bútore bóle, no buzó bái, ó bái buzó, ze Allar bandar dilor bútore Allar dor tákibo, tamam duniyar jinnat, insan, háiwanat, nabatat, jamadat, gas guzar óite, bag balluk óite, meçi fattór óite, insan óite, jinnat óite, zedún duniyar maze asé, beggúne manúic ibáre dhoraibo, zibáye Allare dhoraibo. Zendilla Hózorot Umore Allare dhoraiyé, Hózorot Umorore doriyaye dhoraiyé. Dhoraiyé na bái? Tóile mor bái o dustó, añí edde onottú no. Ó bái, Nagpura zobinor maze zedún waz ókkol funir, hotá buijjó bái? Zedún waz ókkol funir, ín beggún funiyóre, beggúne mili ekkán yad goijjón de Allar dhor. Har dhor? Allar dhor asé de manúic ibá, mor bái o dustó, Allare dhoraitó óile. Abar duniyaye añáre dhoraibo na? No mate. Dhoraibo na? Zendilla Hózorot Umor Allare dhoraiyé, duniyaye añáre dhoraiyé. Umorore dhoraiyé. Abar onno aijjó hoibar no hó zane. Hodún manúic ratiya gúm gile fua umma giyé seder meder hodún dekí, etelam ói zaibo de manúic hodún nai. Nai? Maiyafuainde morotfuain fua dekí. No, no, bái. Morotfuainde maiyafuain fua dekí. Seder beder loiyóre etelam ói zaibo de hodún nai. Etelam mane hodún ki ki nele di nidi. I nelle gá dúa foré na? No mate ba. Bazo maincé i nelle gá dúa foré de hoi no fare. Ene bái salonor de asé, giya foijjé mane dat furiyóre lombi maiya to tai giya, ite loi nomaz foitte giye mosjidot. In ki uçó? Hogor zonno ki hoçé? No beça. Rati ebare ki ki hoiye dekí. Tui gá no dór niki? Hoiye nile gá dór niki uçó? Hé, ki to? Hoi no fare de bade. In nelile mujibatul gusol hoto nuwa, inzalul mani ala wajhi dafaqi wa shahwati minar rajuli wal manam, minar rajuli wal mar'ati fil manami wal yaqazati. En no hoi de, asá dóri félaiye. Háiyo, ze manúic endilla ratiya sedor bútore wabot dekíyore ehtelam, ín bóle cóitanor woswasa. Har woswasa de? Endilla ze maincé cóitanor woswasa loiyóre raitta dórai, ehtelam ói zagói, endilla manúic íba neribór cómot maze uzu banai, bismillah gorí zodi bóle, Hózorot Umor bóli hoi, oñl íba loiyóre cahádotor oñl íba loi dak di, Umoror nam zodi sinar maze lekí de dóile, oñlor dak di, holom loi no, kiyór dak loi? No mate wa. Engori Umor hoile kiyór daya? Ain, mim, re, Umor gua zodi sinar maze lekí de dóile, mor bái dustó buzurgó, manúic íba bóle ratiya ar tutele ehtelam no óibo, cóitane woswasa di no faribo. Cóitane sibi no faribo ar woswasa di no faribo. Hózorot Umoror nam lekí de ar sinar maze, yíanore hone dórai de bái? No mate, hone dórai de? Cóitane dórai de. Ó banda, Hózorot Umoror namore cóitane dórar, Hózorot Umoror siñçire dóri dórar. Dórai no dóra bái? Hózorot Umor bóle de to bacá ói giyé goi, ki ói giyé de? Ó bazi, Modinar fewan zawar maze, Modinar atrafor maze, ó musolmanor raza hodún nai? Buzó to? Nai? Ítara hoór de bazi, musolmanor raza zeto Umor ói giyé goi, óile musolman ói za foribo, ar noile dor tole holla gorai diya foribo. Obosta hóraf. Etodin ari bái dilam de bazi. Yar to musolmanor raza hon óiye? Óile ki ói za foribo añárattú? Musolman ói za foribo, ar noile dor tole holla gorai diya foribo. Noile Umorore furai fela foribo. Ehón mulke Rum ziyánore hoór, ze Rumore ehónor bácar maze Itali nenge hoó. Roma ari. Itali nenge Roma amru. Mulke Rumor bacá bóle. Mulke Rumor decór maze ze uggwá boro bahádur asé, Follan. Ítare dhahai hoódde, musolmanor raza zibá Umor óiye, ibáre tui zodi haçi félai faros de óile, tui ziyán magos yían diyum. Ziyán magos, ite yíanor lalsiye, Hózorot Umor rodiyallahu taala anhure haçibálla mulke Rumottú dóda báiyore Modina ai foóñisse ai. Hoçé ai foóñisse de? Modina ai foóñsire nuwa musolman kuwalai. Modinar musolman ólore hoódde, ó Modinar musolman ól, añí uggwá nuwa musolman, añáttu razar loi mulot goríbolla beci azzul, ar more ekkena raza ówa dahái do na. Ar ekkena ki ówa dahái do? Musolman óle formadde, ó bái, nuwa musolman óiye de manúic. Añára raza zibá asé ibá, eçé lon no fabi, honnot gúm giyé hoi no fari. Kiyá, dinot ká gúm za, tuáñra raza raitta hoçé giyé? Musolman óle hoódde, añára raza zibá asé ibá, raitbór gúm no za. Raitbór ki no za de? Keén goré de? Mor bái o dustó ar buzurgó, añára raza zibá asé ibá raitbór gúm no za, waliye Modina, Modinar baácca de. Ane bái, gang mulluk zin asé, zinor maze gorib guruba óle hone duk far, gorib guruba óle hon hon musibotot foijje, inor hóbor luwar maze añára raza zibá asé ibá raitbór añçi añçi hóbor lo de, raitbór gúm no za. Har hóbor lo de bái? Goribor hóbor lo de. Aha, musolman. Dehó na bái, koumor raza hondilla. Sayyidul qawmi khadimuhum. Koumor sordar ibá, zibá koumore hédmot goré. Ibá óilde koumor ki de? Sordar. Yá koumor sordar honnún de? Sayyidul qawmi aqiluhum. Koumor sordar ibá, zibá koumore mari há. Unkén sordar. Ana bái. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu koumore mari hái de náki, ó bái, koumore hédmot goijjé de? Aha. Ó bái, hédmot goijjé de, yían babote ekkán waka fúniba na bái. Mor bái o dustó ar buzurgó, Hozrot Umar bóle ek din endilla raitta gúrer de, Modina baácca de gang saidor uwa, duñrer de dekér de, manúic uggwá bóle ekkú duñre góttu niyóre baáror dorwazar ettú zawa, abbar bóle ekkú duñre dorwazar ettú góror bútore góli goi. Buzí faijjó né hotá né? Ekkú duñre gór góli goi, ar ekkú duñre góttu niyóre hoddúr aiyé? Hoddúr aiyé? Baáror geidor ettú aiyé. Ama, en kafórer manúic ibá duñri górot za, abbar geidot aiyé, abbar geidottú górot za, górottú abbar geidot aiyé, en kafórer manúic ibá, daháiye manúic ibáre. Ó bái, kiyó? Tuáñttú kene diro bái, engori duñri gór gólor, abbar góttu nelor, en kafór kene yá? Manúic Zulaihaye hoódde, "Bái, one honno hoi no fari. Aziya añí ekkú dure gór goli, góttu geidot aiyí de eilla hoóde, e gór loi geid loi hoóde añáttu lagatar 3 din ói giyé goi." Hodin ói giyé de? 3 din ói giyé de. Ekkú dure górot zai, ekkú dure góttu geidot aiyí de durot, hána faní nai, 3 din ói giyé goi eilla duñrat. Hoóde enggu duñror ká keniya? Hoóde baade añár góror maze fuaindor maa zibá asé, bouwottu fuwot de, fuaindor maattu fuwot de, añár bibittu. Ki hoódde bóle de? Fuwot de, fua hálas ói no farer. Ki hálas ói no farer de? Fua hálas zeto ói no farer. Maiyafuar hoijali de ki mottú fet fure de, duñriyóre baár fure de, fua dóri dai aníbolla. Ki aníbolla de? Fua dóri dai aníbolla duñri añí geidore duz zai. Zaite za dilor maze aiyé de, fua dóri nile aite aite to mor bibi mori zaibo balla, etone mori giyói balla. E hoi kudur abar geidottu hore zai. No mate, hore zai? Górot zai. Górot gele mottor sai de gom asé, abar zai na, fua dóri nilla, engun eliyóre, geidor uddúr gele mor monot aiyé de, bibi mori giyói balla. Buzí faijjó na hotá na? Eilla gorí gorí hoóde añáttu aijja hodin ói giyói. Abadi. Ibá hodún tuáñra no siniya. Hodún tuáñra formadde, "Bái, tuñí tíyo, añí zai. Farattú manúic uggúa dhai aní." Eén Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu duri duri nizor górot zaiyóre, Hafsa rodiyallahu taala anhar maa, Hozrot Umaror bibi, razar bou rani ri, no buzó bála bái? Razar bouwore zai hoódde, "Ó Hafsar maa, tuñí honodin tuáñr zibonor maze, honodin fua óibar somot maze fua tua dóijjila de asé na?" Hafsar maaye hoódde, "Añí bout maiyafuaindóttu fuain dóijji de asé, ín añí zani." Hé, Hozrot Umar hoódde, "Ín loile thík asé, duñri aiyó." Kene? Fona zagar maze maiyafua uggúattu bacca ói no farde beci duk far bóle, 3 din ó duñri aiyó. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu fua dóri niye de hare? Ó bái, hare? Nizor bibire fua dóri niye zai. No buzó bála bái? Fua dóri niye zaiyóre góror bútore gólai di. Bibir beça zibá 3 din foijjonto añára foijja roiyé, uá gór loi de geit loi. Ibare hoódde, "Bái, ere maiyafua uggúa añí aní di, góror bútore góille goi, alga maiyafua tuñí no góillo." Tuñí añí giya gorí, ki? Salatul hajot tuli Allar hañsé dua gorí, Allah muckilator asan gorí de fana. Buzí faijjó na bái? E hoi, Hozrot Umar loi de maiyafuar cúami loi, salatul hajot tuli Allar hañsé dua gorér, hañda hañda gorér. Hozrot Umaror bibiye góror bútore fua dórer. No buzó bála bái? En thaimor maze atikka Hozrot Umaror bibiye dak mari ore hoódde, "Ó Amirul Muminin." No buzó bála bái? Ó musolmanor raza, alhamdulillah, alhamdulillah, maiyafua ibáttu bacca hálas ói giyé goi, alhamdulillah. Ama maiyafuattú ki hálas ói giyé? Bacca hálas ói giyé hoibar cómot dhak maijjé de, ki hoi dhak maijjé? Musolmanor raza hoi dhak maijjé mottor. Morot fua ibá yó hoódde de ibá raza de yián. Eddur maze duri bóle hoódde de razar. Ó badi, one raza de añí hoi fari. Eddur maze Umar hoódde añí raza óile hono osubida nai. Añár decor maze hone duk far, hone mosibot foijjé, hone háit loite duk far. Allaye more inor zimmadari goríbolla, decor maze hókumot goríbolla banai diya. Hozrot Umare koumor hóbor ekka ekka loi beci loi zaibo. Toi, ebela wazot aiyó. Modinar musolman ókkole hoó dui tarwa, hare? Háitto giyé de tará hoódde, añárar raza raitbór gúm no za, yá dinor maze ekka gorí gúm giyé de. Ite hoódde hoçé gúm giyé? Hoódde ikká giyé gúm zaibo, hoi gúna uzu goilló yá. Modinawala hoódde. Omá, ite hoódde tuáñra raza buli hoór, raitbór gúm no za hoór, yá gúm zaibolla ibáttu bed bisana nai niki? Razattú bilding nai niki? Esposor bed nai niki? Musolman ókkole hoódde añárar razattú, hé? ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود ایاز، نہ کوئی بندہ رہبر، نہ کوئی بندہ نواز۔ آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ روح کے زمیں بوسے ہوئی قوم حجاز۔ Musolmanor raza, pablik loi dóilla borabor, bec kom nai. Ibáttu bed bisana nai, bilding o nai. Gúm zaibo hoi ikká ki óiya? Ite hoódde añí kekká zai, sai no faijjum, toli bela muluk gorí bela, za bela. E hoi ite aste aste gaa gaa zaiyóre, Hozrot Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure deké de ek gattala gúm giya. Hozrot Umar ek gattala ki giyé de? Gúm giyé de. Hozrot Umare bóle baluc diyé de, gasór cíñor saça banai de bóle, ó banda, tolottú saça diyé de bóle meçi. Meçire ki banai? Namate. Saça banai. Gasór cíñorore ki banai? Baluc banai. Ere Hozrot Umar gattala gúm giyé. Baismen ó nai, PA ó nai, cantiri ó nai, gard ó nai. Buijjó de né bái? Ki giyé de bái? Gaga gúm giyé de. Ó bái, gaga gúm giyé de óile, ite haitto giyé de ite, mouka ekka ekka bála óiye né, beci bála óiye? Beci bála óiye re. Hozrot Umar dhahottú zai aste gorí toluwar ziyán dara yián nil, yián bóle feñzottú nelai re, Hozrot Umare kum maitto saá de thaimot. Ze gattala Hozrot Umar gúm giyé, gas ibar dhahottú bóle bak uggúa aijjé aiyóre, itare bóle uggúa bóle bilki maijjé, itare uggúa ki maijjé de? Bilki bóle sino to? Enggori uggúa dóñk di diri. Ekku dóñke, itar átottú toluwar dóri giyé goi. Itattú bóle uggúa keskesani ai giyé goi. Ó, ai noó. Ella keskesani ri? Keskesani ai giyé goi de, ekku keskesaniye Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu gúmottú tan faiyé, subhanallah. Hozrot Umar kittú tan faiyé de? Gúmottú tan faiyé ri, deké de manúic uggúa Hozrot Umaror foitantu tor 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 hafer. Ki goré de? Hozrot Umar hoó de, bái, tui hoçé manúic hafor kella? Ite hoó de, badi, añí onore mulke Rumottú haitto aicílam de. Ki goitto aicíli de? Haçibálla aicílam de. Tui na haçodde añáre? Na haçodde? Abar onore haçibálla toluwar ziyán dara yián dilam, sówa minit. Tui na haçodde yián loi? Onore haçibálla saá de thaimot gas ibar dhahottú bak uggúa aijjé aiyóre, añáre uggúa bilki maijjé de. Ekku bilki mor átottú dóyo dóri giyé goi. Añáttu uggúa keskesani ai giyé goi de. Ekku keskesaniye one gúmottú tan faiyó, gúmottú tan faiyó. Ó musolmanor raza Umar, onor dormo no ki boro de buli hoi. Allah onore enkin basa buli hoi. Hozrot Umar átor maze foluwainna bóle musolman ói giyé goi, alhamdulillah. Keén hoó bái? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure Allaye ducmonottú basaiyé né? Ó bái, basaiyé né? من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah hoó de banda, ze Allare dhoraibo, Allah manúic ibare ducmonottú basibálla surot gorí dibo, alhamdulillah. Ze hare dhoraibo? Namate. Ó bái, ze hare dhoraibo? Allare dhoraibo, Allah manúic ibare basibálla surot gorí dibo. Zilla Hozrot Umar Allare dhorai de tolla, Allaye Hozrot Umarore hattú basaiyé. Namate wa. Zolladottú basaiyé, ducmonottú basaiyé. Basaiyé né ki no basai bái? Basaiyé. Tóile mor bái o dustó, aiyó. Ze Allar banda Allare dhoraibo, Allah manúic ibare ducmonottú basaibo, ducmonottú basaibo. Hattú basaibo bái. Tóile bái, Allare dhoraile duniyar maze izzot fa. Hotá buijjó bái, hotá hoó añí sai mone raikko. Allare dhorade manúic ibare ki fa? Allare dhorade manúic ibare duniyai dhora. Hoó né? Allare dhorade manúic iba ducmonottú basi fare. Hoó né? Óiye na báiya? Accá. Iín to Hozrot Umar. Ana bái. Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi, Arabor maze uggwá, ar uggwá Umar uddil. Hozrot Umar no, iba sáhaba no, añárar dóilla pablik. Pablik Umar, ibar nam Umar bin Abdul Aziz. Abdul Azizor fua Umar. Iba Arabor maze hókumot goróde thaimot, mane ze, bage bóle sóol sóol goijjé, cíyale bóle kura sóol goijjé, bilaiye bóle undur sóol goijjé. Nauzubillah bái, bilaiye ki sóol goijjé ze? Sóol goijjé no goró bái? Allahu Akbar. Modinar baácca bóle uggwá bura mikká manúic, sóol sórai sórai gunar maze táke, goi decót no aiyé. Iba gunar maze sóol sórai de, din deké de, sóol sórai de, din deké de, sóol uggwáre bage dóijje de. Sóol uggwáre ki dóijje de? Manúic ibáye hoódde, etodin foijjonto de añárar decór maze aijja 2 bosór lóti hoódde, bagóre sóole no dóre, sóolore bage no dóre, aijja ekká bage sóol dóillo, tui buzá de añárar raza mori giyé de óibo. Añárar raza ki ói giyé de óibo? Mori giyé de óibo, en hoi. Mor bái dustó, bura manúic ibá bóle Modinar kúnattú sóol sóol bad diyé, direct raza moijjé de óno saibólla decót aiccé. Decót aiyóre saádde, decót aiyóre saádde, manúic bóle Umar ibne Abdul Aziz rahmatulláhi alaihir jonaza fori górot aigiyé goi. Razar jonaza fori ki aiyé? Górot aiyé. Manúic aiyé, deikkó né de? Raza mori giyé mottor bage ki dóijje? Sóol dóijje de. Umar ibne Abdul Aziz rahmatulláhi alaihi Allaré dhoraiyé. Ibár hókumotor zomanar maze bage sóolore dhoraiyé. Bage kiyóre dhoraiyé de? Hozorot Umar ibne Abdul Aziz Allaré ekka ekka dhoraiyé né beci dhoraiyé de? Keén dhoraiyé de sóo. Ibár to raza óiye bóle de bouwore dhake hoódde. Ibár bouwor nam Fatema. Ibár bouwor nam ki nam de? Fatema. Abdul Malik ibne Morwanor zir fua. Beci dhoóñr hotá. Ei, aññí de tor raza óiye, añáttu hókumot goríbolla foicá nái. Tor bouworottú de tui, toré aññí ziín sunar uwá dilam, bekkín ikká. Bekkín loi, gaththí bañdí, hókumotor bengor maze golai di. Ín loi hókumot gorá cúru. Hókumot goitté goitté ze biyaram loi ibá duniyattú fúrai giyé goi, buzí faron né bái hotá? Ze biyaram loi duniyattú ibá fúrai giyé goi, ibá zettú biyaram beci óiye, ibáttu zettú biyaram beci óiye, duniyar oinno raza ókkole, musolmanor dhoóñr dhoóñr manúic ókkole, ibáre ki zor, saitó zor, razattú uzu gorí saitó no zane bái. Saitó zettú giyé, gaar maze bóle bazu asé de ibá beci sáto óiye. Razattú uri. Toi razar bouwor bái uggúa, mane, bóinore dhahaiyóre hoódde, "Ó bóin," mane, ar waz buzó no hoinore, ói behamikká hotá ya. Razar bouwor bóine, bóinore báiye hoódde, "Ó bóin, Umar ibne Abdul Aziz koi zibá añár bonai asé, zibá musolmanor raza asé, íbattú beci gat usúk óiye, íbare beci gom gom maincé saitó óiye, dhoóñr maincé, íbar gaar maze bazu asé, íba beci sáto óiye, íba ekkána dui dicce na." Íba ekkána ki dicce na? Bóine hoódde dui diyé bóli, bái, one zoó na hoi. Bái giyé goi, 2-3 din ói giyé de, bazu íba dui no de. Bazu íba ki no de? 3 din bade bái aái saá de, bazu íba gat. Báiyottú bóinor ekka ekka guccá uçír, beci guccá uçír. Guccá uçíre bóinore dóri félaiye, kola sai, sul sai. "E bóin, Fatema, toré aññí ki hoilam, ki goijjós? Dhoóñr maincór muúntu tui añáre dase beizzot goródde. Bacá abar bazu íba dui dui hoilam, dui kene dos?" Hoiye mattor bóine bóle bek gorí hañdiyóre hoódde, "Bái, mailló mari faribá, hailló haçi faribá. Bazu, tuñí dui dito hoiyóre aññí dui no dito kiyólla hoór na? Onor bóinor zamai bacá e gat dile bazu íba bade ar nái. Bazu íba bade ar nái. Manúic ettór maze beci saitó aiyé. Uddá muddá boi táke, córom laibo. Eén ekkán thaim háli no ódde manúic no óiye de. Bazu dui diyóre fuaite ekkán thaim no lane. Ettón thaim ekkán háli no ódde bazu fuar dibolla. Íba bade de aggúa nái." Ó bái, Umar ibne Abdul Azize hókumot ekka ekka Allaré dhorai goijjé né, beci dhorai goijjé bái? Engorí Allaré dhorai de tolla. Íbar bacár zomanar maze, íbar decór maze sóolore hone sóol goijjé? Bage sóol goijjé. Hone sóol goijjé bái? Aññí ebbar hoçé hoilam bálla bái. Maimuna Sauda hala maiyafua. Maimuna Sauda ki maiyafua? Hala maiyafua. Cisti hándanor buzurgo Hozorot Moulana Abdul Wahed rahmatullahi alai. Ki nam bái? Abdul Wahed. Íbaye Allaré hoódde murakabar maze koctó loiyóre buzurgore elhamot hoódde, "Ó Allah, aññí Abdul Wahed jonnotot zai náki jahannamot zai hoói no fari. Ó Allah, aññí Abdul Wahed zodi jonnotot zaite óile, aññí Abdul Wahed jonnotot zonor fore, jonnotor maze aññí Abdul Wahedor fuañijja hone óibo de more ekkán duniyar maze dahái do na." Buzí faron né bái? Cek Abdul Wahedore Allaye hoódde, "Ó Abdul Wahed, tui jonnotot zabi, jonnotor maze tor fuañijja óibo de Maimuna Sauda." Maiyafua íba hoçé ar Allattú zalot de. Íba hoóde Erakor Kufar fana bazarot, fana farat. Cek Abdul Wahed doinna bazarot uçí baicá diyé maiyafua íba saibálla. Ze decór maiyafua, ze farar maiyafua hoiyé, e farat zaiyére maincóttu fusár loiyé. Tuáñrar farar maze uggúa bóle Maimuna asó, uggúa maiyafua asó né? Maincé hoódde, tuñí uggúa buzurgó, íba hala maiyafua uggúa keitta tuñí? Íbare ki faiyé, tuáñre ki faiyé né? Ín ki goró? Ama? Íba hoódde ki tinó añáre keiba dahá dita. Dhoóñr no maincé hoódde íba añára hoçé táke hoói no fari. Gura gara fuain de tu buzá loi hoódde. Íba ekká hoódde gúnar maze sol sorai diye. Ki sorai diye? Buzurgore hoódde íba keitta tuñí? Íba matá añduribálla naijjol te zuri no fare. Íba hala yó, leça yó, íba gorib maincór zerfua yó. Cek Abdul Wahed rahmatullahi alaihi no fúni, zikká sol sorai diye hoór ikká zai giyére, gola zirattú hádis de, mor bái o dustó ar buzurgó. E gunar bútore Maimuna e sol sorat, e gunattú, gunar bútore Abdul Wahed hádis de, gunar bútore Maimuna e ekela nomaz forer, nomaz forer. Ki forer bái? Nomaz forer. Íba ki sorar hoiyé de? Íba nomaz foribar somot íba sol zun asé, íba solore bóle bage sói gorer, bage sói gorer. Ki sói gorer de? Allah saile faribo na bái? Mor bái o dustó ar buzurgó, Cek Abdul Wahede gola zirattú hát diyóre dom dóri sairi taajjub ói. Eddurar maze Maimunaye Abdul Wahed giyé de yián koctó loiyére, Allaye Maimunar dilor maze dhali dónor dara. Maimunaye bóle baicca gori salam firaiyére Abdul Wahedore hoódde, Abdul Wahed, tui aile dol óibar zaga jonnotot, ere gunar bútore keéntu aiccós sa? Tui aile dol óibar zaga de jonnotot, ere gunar bútore keéntu aiccós? Abdul Wahed hoódde, Maimuna, añí Abdul Wahed de tore hone hoiló, tui aile jonnotor maze dol óiyum de yián tore hone hoiló, hone hoiló ya? Eddurar maze mor bái o dustó ar buzurgó, Maimunaye bóle Abdul Wahedore hoódde, Abdul Wahed, ze Allaye tore añí Maimuna tor fuañijja óiyum de yián hoi fare, e Allah íbaye añí Maimuna tui añár fuañijja óibi de yián hoi no faribo na? Faribo na ki no faribo? Eddurar maze Abdul Wahede Maimunare hoódde, Maimuna, tor hotá buzí farilam, buzí farilam. Kintu arekkán tor beci taajjub deikki, e taajjub yián añí ekká fusár loi faijjum na? Maimunaye hoódde, fusár lo. Ó Maimuna, añárar decór maze solore bage dei no fare, gurare ciyale dei no fare, undurore bilaiye dei no fare, tor solore kene bage sói gorer, bage sói gorer? Eddurar maze Maimunaye sókor faní eri di Abdul Wahedore hoódde, Abdul Wahed, ze maiyafua morotfua Allare dhoraibo, e maiyafua morotfua íbar solore bage dhoraibo, bage dhoraibo. هر که ترسد از حق و تقوی گزید، ترسد از وی جن و انس هر که دید. Ze maiyafua morotfua Allare dhoraibo, tamam duniyar insan edde jinnat, murar bag balluk ói foijjonto manúic íbare dhoraibo, manúic íbare dhoraibo. Dhoraibo na dhoraibo bái? Yá dhorai na? Abar dhorai na? Tóile, abar añár waz cúruttu di mone no goríbo. Ze Allare dhorai, manúic íba duniyait izzot fai. Ze Allare dhorai, duniyai manúic íbare dhorai. Ze Allare dhorai, íba ducmonottú basai fare, no fare? Ze Allare dhorai, íbar solore bage sói gore. Sói gore na? Yá, añára halisor gudar maze bacá kuwá mara foijje bái. No mate. Kuwá mara foijje. Sair guna sair gán maze ekkán badi no kula. Aza, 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 serak gora diya foijje. Ki dóra diya foijje bái? Ki nizar gode? No mate. Ki nizar gode? Halai ta nizar gode. Ó musolmanor fua, tui zodi Allare dhorós dóile, tor halisare Allah sói goribo. Goríbo né ki no goríbo bái? Zeilla Maimunaye Allaré dhoraiyé de tolla, Maimunar sóolore bage sóngoijjé, Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alaihi Allaré dhoraiyé de tolla, ibar sóolore bage sóngoijjé. Buijjó né ki no goró bái? Hóde kintu duniyait fada bade. Allaré dhoraile ahératot kissú faibo né? Faibo né de? Faibo né? Faibo né, faibo sóol. Ar hoibo. Dóro, baba jomaatot giyói, tin din na, amate, hodin na. Baba fori ki diye? Hodin na, tin din na. Baba tin din na jomaatot giyói goi. Mamma, hasari bilor maze bubuttu fuor buli hoi. Hasari bilot giyói. Bubure saibolla. Te baba de mamma, asé né górot? Namazé. Bodda óurot giyói goi. Raimuguna. Gura adda hasari bilor eddanat giyói goi. Maijja adda Mongdu iskulot giyói goi. Gór ekka ekka háli ni beci háli óiye. Góror maze añár futuni zobuk óiya ziba asé, íba bade añár górot kiyó nai. Híbaye, utor farar maze íbar uggúa LOV asé de uá. Nai. Íbare 01825340931 maijjé. Mariyóre hoódde bái, baba tin dina jomaatot giyé goi, mamma bubuttu fuor buli hoi hasar bili giyé goi. Bodda óurot giyé goi, kulla adda eddanat giyé goi, maijja adda iskulot giyé goi, gór háli óiye, aijja aile aái fariba, golden chance faiba, sunali mouka faiba. Abai aiyó, aiyó, welcome kursu bái. Hare dahádde? Namate. Namate wa. Hare matai de bái? Na, pura maze to waz fúni bol óiye de aram. Onora to fúni bol óiye de óile, ar to hoire bol na, bol na, maze 3 gonta dóri uttu bira diye, are maze din to. Ar to no bol niki bol bái? Ar bái, ar dosto, buzurgo. Da aiye, itiyo aicce. Namate. No, ye? Hoto na aicce? Ecar bade. Kiyór bade? Ecar bade kamrar bútore guli, serang nibai diyóre. Aiya fua morot fua kuirar maze dol óiye, hálor bútore. En ekkán thaimot dol óiye, ze thaimor maze morot fuaye maiyafuare hoó de, "Maiyafua, tui aijja en thaimor maze dol óiye, ze thaimor maze tor bafe yó no dekér, mor bafe yó no dekér, tor maye yó no dekér, mor maye yó no dekér, tor moulovi sábe yó no dekér, mor moulovi sábe yó no dekér, tor báiyain yó no dekér, mor báiyain yó no dekér, tor boinain yó no dekér, mor boinain yó no dekér." Dekér na? Namate wa. Ó bái, dekér na? Morot fuaye hoó de, "Ó maiyafua, duniyar insán ól honikkaye tore de añáre no dekér ri. Kintu tore de añáre faida goríya zat ziba asé, la ilaha illallah, Allah Rabbul Alamine dekér né no dekér?" Ó bái, dekér na? "وهو معكم أينما كنتم." Allah hoó de, "Banda, tui zeçé zabi za, tor fúañti añí así." فالله ثالثهما. Tuáñra duiyónor maze tin zon uggúa asé Allah. Asé na bái? Namate. Asé na? Í hone hoó de? Hone hoó de? Morot fuaye hoó de hare? Maiyafuare hoó de, maiyafua. Allaye añí de tore dekér, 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 dekér. Dekér no. Tui ariya gorí din bekkín, kiraman katibin firistaye lekér. Dekér no, abe keén gorér de? Zine lekér de naki holom loi lekér de? Namate wa. Ó bái. Añára uggúa manúic elómdar, ar uggúa beelómi. Duní hoijjó. Íba elómdar, íba uggúa ta, ui moddin óiye de, uggúa loi íba ebbe kissú lekí no zane. Zaga ekkán loi moddin óiye. Toi íba to uggúa ta yó, aró ki yó, elóm asé. Íte hoó de yá, tui ere hailla Allah mai sai, tolla añí lekír dorhas. Hone hoó de, uggúa ta hoi motto íba hoó de, tui holom loi ere hagosot lekíbi né, tolla añí zire borokot lekír. Íba hoó de, tolla añí ki loi lekír? Zire borokot lekír de. Ana bái, yá yó, kiraman katibin firistaye ki zire borokot lekér de naki holom loi hagosot lekér de bái? Keén? hoó bái. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Leké né no leké re bái? En hoi, añí abuare morotfua yó dó boin. Tor bafe mor bafe, tor ma mor ma, tor bái tor boin. Mor bái mor boine no dekír buli. Allaye deké de, Allah ibáre mottú beci dor lager. فقال إني أخاف الله. Allah ibáre mottú beci dor lager, beci dor lager buli hoi. Morotfua zodi maiyafuar boiçáttu uçíyore góttun eli zaigói faijje de óile, Allar nobi Hozrot Kemendo Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل دعته امرأة ذات حسب وجمال فقال إني أخاف الله. Hádis ibá gura hoiyum de no bái, ekká hoiyum de. Ki hoiba no bái? Allar nobir pak zubane formadde, ze morotfua illa gori Allare dhoraiyóre, maiyafuar loi zena no gori, maiyafuar loi tara pansamu no gori, maiyafuar boiçókottú zodi morotfua neli zaigói faijje de óile, Allar nobir pak zubane formadde, eilla morotfua ibáre Allah Robbul Alamine, Allah dina kiyamotor maçar maze gele, Allar arcor tole saya dan goribo, alhamdulillah. Allah fua ibáre ki dan goribo bái? No mate. Allar arcor tole ki dan goribo bái? Saya dan goribo. Ki dan goribo bái? Ó bái, tóile hotá ekkán buzó báiya. Añár hotá hoddúr hoibar no de, honnán hoibar no de. Allare dhora diba, yá arcor tole saya fa. Ite Allare dhorai de no, arcor tole saya fai de bái. E no bái. Tóile mor bái o dustó, ze Allar banda Allare dhoraibo, duniyar maze izzot faibo. Ze Allar banda Allare dhoraibo, duniyaye tare dhoraibo. Ze Allar banda Allare dhoraibo, manúic ibá duniyar ducmonottú basi faribo. Ze Allar banda Allare dhoraibo, manúic ibá háilla binna kiyamotor maçor maze gele Allar arcor tole saya faibo. Alhamdulillah. Arcor tole ki faibo? Arcor tole saya ki tola doba di, ya thañ tole saya faitto. Há? Arcor tole saya gombo naki thañ tole saya gombo bái? Keén hoó bái? Nauzubillahi min zalik. Allah kore añárar musolmanor juwan ókkole thañr hañsa hañsa no fakkai, zolir kuni kuni no fakkai. Ana bái, Allar arcor tole saya faibolla, Allare dhoraiyóre duniyar maze zibon haçaibolla, Allah añára beggúnore toufik ata formok. Incállah fariyum to bái. Kemne ton koi de hara. Na bái, Allar arcor tole ki fa ze? Tóile Allare no badi bái, arekkán ki fa saiba na? Saiba na bái? Ó bái, saiba na? وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: لما بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن. Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uggwá aceke hakiki Hozrot Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu uggwá boro sáhaba. Ibáre Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Modinattú Yomonor maze amir banai fathá. Modinattú hoçé ze? Modina de Mokkar maze 448 kilomitar asé, Ingrazi mail loi 448 mail. Ar e Mokkattú Modina hoó de sída uttore. Mokkattú doóinor bordaror maze bout beci doóin mikká aró zaga asé. E doóin mikká zaga ín félaiyóre Yomon. Zeén añárar focimor bordaror maze ki diya? Bangladec. Héilla Mokka Corifor doóinor bordaror maze Yomon. Modinattú Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozrot Muazore Yomonor amir banai fathá de, ekka ekka dure beci dure bái. Zeén añárar maa baf ókkole nizor fua cilla zaibar cómot, Bafe bistóra hañdót loiyóre gari dóri fuaré barai de, no de bái? Há, bafore, bafe bistóra hañdót loiyóre fuaré nosiyot gorí gorí, "Ó fut, killa zot de re, maincór loi hoijja no dis, sáñtiyor loi zagora no dis, ó fut, tamir sábor hotá manis, ó fut, thiañ foicá furai gile goi, morore sinile kis buli hoi." Zeilla bafe fuaré nosiyot gorí gorí, góttu nili gari dóri barai de, no de bái? Yá, yá. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Hozorot Muazore Yomonor amir banai fathai dile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame góttu nili Hozorot Muazore bóle nosiyot gorér, nosiyot gorér. Hozorot Muazore ki gorér bái? Ó Muaz, tui Yomon zaiyóre dhoór manúic óibi. Toré amir banai fathai di zare, tui dhoór manúic óibi. Ó Muaz sai, duniyar dhoór maze dile tui Allare forai felabi, Allare forai felabi sai. إياك والتنعم، فإن عباد الله ليسوا بالمتنعمين. Ó Muaz, duniyar dhoór maze dile ere, duniyar ayacir maze fori tui Allare forai felabi sai, Allare forai felabi sai. Kiyá? Allar nekkar banda zun asún, duniyar ayacir maze foriyóre Allare forai no fele, Allare forai no fele. Ó, lokkó lokkó tiyar malek óiyo buli, kuthi kuthi tiyar malek óiyo buli, duanor maze tibi golaiyóre, sollong golaiyóre, góror maze sollong golai tibi golaiyóre, ó banda, bibitiri loiyóre, Allare forai felodde banda, Allare forai felodde banda. Allar nekkar banda zun asún, duniyar ayacir maze fori Allare forai no fele, Allare forai no fele. Allar nekkar banda bointo mone hoile, abar duniyar ayacir turi Allare fora foribo naki Allare monot gora foribo? No mato ká bái? Allah kore, añára musolman juwan ore, Allar duniyar ayacit foilleyó, duniyar ayacit foriyóre Allare no forai, Allare monot goríbolla, Allare yad goríbolla, Allah añára beggúnore toufik ata formouk. Farim to bái, incállah. Hozorot Muazore Rosule nosiyot gorédde bái, sai Allare forai felabi. E ó nosiyot gorí gorí Modinattú góttu neeli bout hoddúr dóri giyé goi barai dibolla. Barai dite thaimot, ومعاذ راكب ورسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي تحت راحلته. Hozorot Muaz suwarir uore, uñçor uore, gúrar uore, gadar uore. Ana bái, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam lamattú añçi añçi Hozorot Muazore nosiyot gorí gorí barai dise. Buzí faródde né bái? Añárar decór mailum saikel taxi zodi ekka ekka sáriyoré, start diyoré zagói, garir hañra dóri fuar uzu sai de, babe nosiyot gorí gorí maza no bái. Yá, Hozorot Muaz suwarir uore, Rosule lamattú añçi añçi Hozorot Muazore nosiyot gorí gorí barai der. Ettór maze zin nosiyot gora fore, in goijjé óiye. Allar nobi atikka Hozorot Muazore formadde, "Ó Muaz, toré ekka mui ahéri hotá hoóm, ahéri hotá hoóm. Ó Muaz, لعلك عسى ألا تلقاني بعد عامي هذا." Ó Muaz, Yomon zagói de aiyóre tui more ar no dekí falla, ar no dekí falla. ولعلك أن تمر بمسجدي هذا وقبري. Ó Muaz, Yomon zagói de aiyóre tui añár mosjid dekíbi, añár kobor dekíbi, añáre no dekíbi, añáre no dekíbi. Aijja tui loi ahéri mulakat, ahéri mulakat. سلام اے حال روشن زندگی کیا ہو رہی، تم دعائے منتظر بھی دیر ہوتی کیوں رہی۔ Ó Muaz, zor gori de tui aiyóre more no dekíbi, more no dekíbi. E ói Allar nobi Hozorot Muazore ettór maze ahéri hotá hoi félaiye. Hozorot Muaze bóle ar sókor faní rái no fare. Hozorot Muaze Rosulore formadde, "Ya Rosulallah, Añí yó mon sairé dhoóñr maincé goríbolla mottú mone no hoór. Añí onor cera sai sai zindigi añára felaiyum de. Yó mon saitam no, yó mon saitam no. Hozorot Muaz re huzure formadde, "Ó Muaz, nobir tuáre nobir oral dor, nobiye zikká oral goijjé kiyá zagói ó, zagói ó, zagói, zagói, hoi." Hozorot Muaz re zottór maze matár uttú bóle kissú asíl. Hozorot Muaz bóle aste gorí bani rai no fare. فبكى معاذ جشعا لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar nobir judaire Hozorot Muaze bordac gorí no fari, guzori guzori hañder, guzori guzori hañder. Baka ka mana guzori guzori hañdon. Hozorot Muaze guzori guzori hañder. Hozorot Muaze hañder de inore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor bóle sador mubarok loiyóre Hozorot Muazor sokor fanire fusi asíl. Hozorot Muazor sokor fanire ki lage? Ar Rosulullah sador zodi Hozorot Muazor sokot baijje dile hañdani aró beci no óiye ne? Aró beci hañder, aró beci hañder. Allar nobi formadde, "Muaz, no hañddo, no hañddo, zogói, zogói. Ó Muaz, aijja duniyar maze tui loi ahéri mulakat óiliyo, hailla bidda kiyamotor maçor maze gele tui añí Muhammodore bekkúnor agottú lot fabi, ekkán ham duniyar maze gorí giyó dóilla." Buzí faron né bái? Duniyar maze ahéri mulakat óiliyo, hailla bidda kiyamotor maçor maze gele tui Muaze añí Rosulullah bekkúnor agottú dóilla faribi. Tui zodi duniyar maze ekkán ham gorí giyó dóilla, hoón ham de? Yián ki ham? Allar nobi formadde, فقال إن، ثم التفت فأقبل بوجهه نحو المدينة. فقال إن أولى الناس بي المتقون. Allar nobi Hozorot Muazottú neledde sokor fanire fusi lolar fore, Hozorot Muazottú ceherare firai Allar nobi Modina uzu ói. Hon ki óiye re? Modina uzu óiye re. Hozorot Muazore hétab gorí hoódde, "Muaz, إن أولى الناس بي المتقون." Ó Muaz, hailla bidda kiyamotor maçor maze gele tui Allah bekkúnor agottú dóilla faribi. Zodi tui duniyar maze Allare dhoraiyó dóilla, Allare dhoraiyó dóilla. Buzí faijjó né bái hotá yá? Ó Muaz, añí nobir loi manúic age dóilla faribo ze Allare dhoraibó, Allare dhoraibó. Ze Allare dhoraibó ze? إن أولى الناس بي المتقون. Ze banda bandi mor ummotor bútottu Allare dhoraibó, e banda bandi ibá kiyamotor maçor maze gele mui Muhammodor loi bekkúnor agottú dóilla faribo, dóilla faribo. من كانوا وحيث كانوا. Ze óuk, zeçiyar óuk. No buzó bái? Arobor manúic óiliyo, Ajomor manúic óiliyo, Bormar manúic óiliyo, Thailandor manúic óiliyo, beli gole de Brazilor manúic óiliyo, beli uçe de Fijir manúic óiliyo, Morok Koriyar de Thong Koriyar manúic óiliyo, banda rarir biçir fua óiliyo, razar fua óiliyo, razar fua, rarir fua, Arobor manúic, Ajomor manúic, ze óuk, ze Allar banda bandi Allare dhoraibó, nobiye formadde manúic ibá bekkúnor agottú mor loi kiyamotor maçot dóilla faribo. Alhamdulillah. Ó Nappuror juwan ól, ó Nappuror maa boin ól, ó Nappuror murubbi ól, añí dóne zodi Allah Rabbul Alaminore dhorai de dóile, Allah kiyamotor maçor maze gele nobir loi bekkúnor agottú dóilla ói no faijjum de. Faijjum né ki no faijjum bái? Abe faijjum né no faijjum de? Allah añára bekkúnore Allare dhorai duniyat tákibolla toufik ata formok. Ar fúni fare waz óibo né ki no, furai diyum. Onora hoile furai di felaiyum, añí de durot kor durot furai di felaiyum. Fúniba né bái? Fitir gune ken ó bái? No matiba Allah. Há na bái, Allah Rabbul Alamin, Allah Rabbul Alamin. Ó bái, Allare ekka dhoro bái, Allare dhoro, Allare dhoro. Allare dhoraibo de maiyafua ibá honodin ar gamorot tolla no matibo, matibo na? Mate de dhaim maze beçaye no dekíri ni, babaye no dekíri ni, Allaye dekér na? No mate, dekén na? فالله أحق أن تخشوه. Allaré bóle duniyai beggúnottú aró beci dóra foribó, beci dóra foribó. Kiyá? Duniyair maze ze zaré dóraibó, íte añáre becittú beci azab dite dite, maite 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 mari félaiye, yar bade ar mari félaibo na? Hoó na bái. Mori giyói añí, yar tuáñr ar mara asé na? Nai, kintu kiyamotор maçor maze gele mor bái o dustó ar buzurg, Allah Rabbul Alamine azab goribo de manúic íba, لا يموت فيها ولا يحيا. Ó bondú, ere moroni nai, ere moroni nai. Jahannamor maze gele ekkán saf furonor fúañti fúañti, mor bái o dustó ar buzurg, arekkán saf ani dibo. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Allah formadde, jahannamot gele sam ekkán furi gele goi, arekkán bodoli dibo. Ayat ibár tafsiror maze Allar buzurg ókkole, mufassirin hozrot ókkole formadde, jahannamot zaibo de manúic ókkol bóle ekkán sam 1 minite 100 bar, 100 bar bodoli dibo. 1 minite hosat bar de? 1 minite 100 bar, 100 bar sam bodoli dile, ó bondú, jahannamor maze zodi moraiyó nai de óile, ó bondú, mor bái o dustó ar buzurg, Allah Rabbul Alaminor dóra beci sokto óibo de hua, Allah edde onolla bacar bútore bori de, yián beggúne zani, ó bondú, Allah Rabbul Alaminore ekka ekka dóra foribo né, beci dóra foribo? Ar beci dóra no foribo? Ó besa kina goródde manúic, tin baba decór furai dór. Honikka no dekér ni, Allah dekér na? No mate, dekér na? Bondú, háli zamator guda goródde manúic, guda goribar somot ek nombor ore dui nombor hoi loli, dui nombor ore ek nombor hoi besodde, honikka no dekér ni, Allah dekér né ó bái? Dekér na bái? وهو معكم أينما كنتم. Ó bondú, zeçé zabi za Allah asé, zeçé zabi za Allah asé. Asé na? Bái, tóile Allaré dóra de manúic íba duniyait izzot fa, Allaré dóra de manúic íbaré duniyait dóra, Allaré dóra de manúic íba ducmonottú basi fare, Allaré dóra de manúic íba kiyamotor maçor maze gele arcor tole zaiya fa, Allaré dóra de manúic íba kiyamotor maçor maze gele nobir loi beggúnor agottú dol ói fare. Allah aibo na bái? Ó bái, Allah aibo na? Akkán táki. Onottú ki hoódde, akkán táki. Honna hoór de? Allaye ahéri zomanar Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummotor maiya, morot, juwan, bura, alem, awam, daktor, mastor, baraktor, fizik, kemistri, potobi, baba, angle, mema, data, anja, ene Buhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dawud, Nasai, Ibni Maja, Mishkat, Jalalain, Hebe, Soraka, Konzo, Kuduri, Nurul Iza, ó bái, Faikul Muyassar, Malabudda, Tali Salamuddin, zedún kitab foroiya asé, zedún duniyar maze musolman accíl, asé, aibo, beggúnor hedayotolla Allah uggwá Kuran Córif no de añáráre? No mate wa. Abar ziyóne Kuran Córif uggwá, Kuran Córif íbaye faida haré goribo de hoó sai? Allah hoódde, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Alif Lam Mim or dóilla Kuran Córif or lofz aró hodún asé. Mesal, Alif Lam Mim Ra, Kaf Ha Ya Ain Sad, Ain Sin Qaf, Taha Yasin. Endilla hodún lofz nai be Kuran Córif ot? Unor mani ki? Unor mani buzibar agottú bái uggwá mesal buzo. Unor mani buzibar agottú bái ki buzo bái? No mate. Mesal buzile buzite asan óibo. Fualla bou anni. Ar fua ibálla bou anni, hoiccá fualla. Ki anni de? Bou anni. Bou aniyóre fuare meddengor maze dulare bua gorai, lal saddor kuañra di, pulicor ma sokot di, ite falongor uore boi no táke? No mate wa. Ite kuañra di boi dekí de asá, lal saddor kunottú hát di di ola udu saá de, dadi tara añáre dhaito kiyá no óiye? Ite hoódde añáre dadi tara ki kiyá no óiye? Ehón baça barai giyé mottó dadiye de nani aiyóre taré dhaikké. Naki? Itiya buijjó né? E buijjó né, no buzé? Na, fura buijjó né, no buzé, bóle biya no goró niki onora? Aijja fura biya no táki buzé? Ana bái, ei! Nizaiyóre, aste gorí ze háçar bútore, ze hákkengor bútore, ze kamrar bútore maiyafua ainné de asé, toddú to mi. Dulahéneri, dulahénor kamarat taré félai diyé. Mane, dadi félai di, félai dibar somot ere, Yasmine ettal diyé, ek finis, ettal no dilo. Yasmine ek finis diyé, kula bize diyé suari, hala ada loire, Bangla, midaman loire, ettal félai diyé. No de félai. Inti dadi diyé de. Bou inti ebar somot kera uggwá duizone bar gori no ane. No mate, no ane. Iba sabi maiyafuattú. Sabi hattú de. Kera ibar bútore ki asé? Ere ki ki asé? Ede, taddu dalo, taddu tamilo, ratiya fula din. Dolo ere kamra bútore aibolla durus gora diyé. No de. Yuzonar bandi diyé. Tu koksir, se koksir bandi diyé. Do senda u diyé. No de. Ena fura no de balla. Ere ke kuri kuri aibolla. Banda. Nek rasi diyé. No de niki bái? Diyé. Ede banda ekkena gorom torom háite mone hoile háiti. Ena, ti mes, kofi mes, ó banda, bari óite nes kofi óite, bekkín diyé. No de? Itara duizonor kamra bútore félai di. Fula cúrur maze finisor Yasmine dilo cúru goijjé bibiye. Yasmine uggwá erai dulare diyé. Dulaye hábar dero há, há, tui mithai banai dor, añí háire de, kintu tolla ekkán añáttu guccá táibi. Hone hoódde bái? Namate, hone hoódde? Ki? Ó, dime ebbe foila cúru tori. Añí tuáñttu 10-20 házar tiya sáhar beraite gelam de, la ilaha, tui enken alo no matos. Hone hoódde? Hone hoódde? Añí beraite gelam de sáhar loire, añí durus gori aite gelam de niki, añára nafura durus gori nai de. Iín añí kete gelam de tui buzi kene no faros? Añí kete gelam de, tore saite gelam de. Hone hoódde? Maiyafuaye hoódde, wallah, billah, tolla gori hoda kosom, añáttu ken matti mone accíl tuáñr loi. E baba, kuwar za matti faijjí niki? Baballa bóle ki koi no fari de? No mate wa. Mati no fari de. Ói, dulha dulhene Yasmine era era fan hái hái. Gura gura hotá hoódde, dadiye berar bar kuntu kú fúnto zaiye, ene fúne no buze. Dadiye fúne, no mate wa. Ene fúne, no buze. Toi ene goitte goitte kúb fúnto za han lagai di berat hone. Dadi no fúne, no fúne, no buze. Ene goitte goitte azan di félaiye fozoror. Azan diye goitte dadiye hoódde, "Nati, uçó, uçó," azan diye. Ite nuwa suri giyé. Nuwa suri ai baade bela nuwa dulha. Direct kamrat gori giyé, anna foto nuwa suri ai. Gole na nafura go. Kengore, uçar maze bañci atiya diya na kengore, ekte maze ki maze loi giyo. E, siya bañci mi kakara jana mi bori he. Dadi he. Bái, dal hodin adin di khorabat do gure de nati. Ho. Hát de time maze, dadi aste guri gura guri daot zai, ode nati. Gelde raitbo tui loi, ar nati loi, gura gura hotá hoila din ki ar ekka buzai do na. Ar hoódde natire, natiye ebela natini loi, kamra bútore gura gura hotá hoi din, dadiye fusár lor buli bahar gulo huwa foribo na? Nafura gulo hoibo na endilla? Abar endilla kamra bútore hotá hín ere dadire hoó niki? Endilla dadiye ya 40 bosór age natini accíl diya, natiya loire hotá hoil din, ya dadiye fusár lor diya hoil ne? Ya dadiye giyóre fusár lor din foroz ói giyé de hoó deri. E nona bái, dulha dulhene kamrar bútore gura gura hotá hoó din, dada dadire huwa no fore. Huwa fore na bái? No mate. Huwa fore na? Mor bái o dustó buzurgo, hubuhu mesal endilla, zendilla dulha dulhene kamrar bútore gura gura hotá hoó din, bar gua manjire huwa no fore. Alif lam mim. Mane, Allah, Allah, macuka hakiki, Rosul óilde acek hakiki. Buzí faijjó né bái? Allah óilde macuk, Rosul óilde acek. Acek macuk duniyone gura gura hotá hoiyé de, añí edde one dada dadire ummotore hoó no foré. Alif lam mim, kaf ha ya ain sad, Taha Yasin. Iín acek macuke gura gura hotá hoiyé de. Etolla alif lam mimor mani muhaddes tara boyan goré de, foran no fore hoiccé Jolalainot, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah beci zane alif lam mimor mani. Iín dadittú no lage, en hoó de. No buzó bála? Iín no lage tuáñrattú, en hoó de. Toi, zalikal kitabu la raiba fih. E Kuran Corifor maze hono sonde nai. Kuran Corifot hono ki nai de? No mate. Cók cuba nai. Kuran Corifot cók cuba asé né re bái? Añára tufi matát di de, eçé accé de nai hoó de. Kuran Corifot maze sonde asé buli hoi, beci manúc iman no ané de nai. Hawa, nai né ki bái? امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے، عجز والے بھی مست میں پندار بھی ہے، ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے، سینکڑوں ہے کتری نام سے بیزار بھی ہے۔ Daktor Ikbal rahmatullahi alaihi mazabi en gorér de, ó Allah, duniyar maze añára musolman bade bout beci ummot asé duniyar uore, unor bútore gailla asé, bekuf asé, salak asé, soturo asé, nisakur, modkur, wokfasur, mirasur. Nai? Asé na? Asé. Ítara Kuran mane na? Ítara Kuran no mane kiyólla? Kuran maze ki de? Cók de. Kuran maze ki de? Cók de, no, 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 to Kuran cók nai hoó de. Accá bái, buzó, añí uggwá di mesal, uggwá di. Añáttu zodi uggwá zobuk óiye gór goillé, ibe keri feran sar. Hoçé sar de? Keri feran ek góror sar, zaror sar, ítar fua íba abezo, Ciaideng ongo, kudeng sungo. Kudeng sung, ciaideng? Yián no lekíbo ya, kudeng sung en no hoó. Kudeng ong en lekíbo de. Accá. Te, ebar azer boi bái tar mai dile gum no óibo yiánolla, góror maze añí kura bái dóra sol tol dórai, añár baf, añár dada, añár nana, añár ur, añár sasa, zeça bái bús bái bekkúnore añí dhahaiyí. Dhahaiyóre bát faní diba de, saá taháibo somot maze ailla óinde saá añára. Te dhahaiyóre hotá tullí. Ki hoódde? Futuni re, kiyór fera gor folanar sar. Dile gum ne, tuáñra keén hoó, yián biyasanolla tuáñrare añí dhahaiyí de. Foila cúrur ma baba hoó zai. Baba hoó de bezer bor ki? Bezer bor ki? Dadaye hoó de, dile gum uça, ciyá ítara uththá giros beça. Fuare zo buli hoó. Hé? Í muúntu zabar bad di buli hoór, baibut buli hoór. Laiccé ói cúre mor, hé? Baina buli hoór uça. Eilla maincóre dile keén beça? Degói, degói. Hone hoó de? Babe hoó de. Dadaye hoó de, rizar hoó. Nanaye hoó de gum óibo. Sasaye hoó de gum óibo. Zeçaye hoó de gum óibo, degói. Sasiye hoó de gum óibo. Zeçaiye hoó de gum óibo. Mamiye hoó de gum óibo. Baibut bad di hoó de gum óibo. Bekkúne ki goijjé? Tóken goijjé. Gum óibo, gum óibo, dibe lagói. Ze fara ekdom, rakon bála no. Dibe lagói. En ten hoi ítara biyasana goródde thaimor maze ítarare saá tañre zedde uggwá ailla asé añáttu. Ki asé? Eilla dhoóñr maincór góror maze hodún ailla táiza goijjé, dam furusar faile táiza goijjé, no faile? Eilla hodún 800 bosór mane giyé de, ítara táiza giyé de. Dam furusar añára 5 bosór no fai, tó táiza giyé de. Eilla hodún ailla bazi, ítara añí hoódde, uça, baba tara, mamma tara, nana tara, zeça tara, sasi tara, sasa tara, agara guccí bekkúne, futunire kiyór feran dile gum óibo hoó, tui keén hoós? Íte hoó de akú gom no óibo. Íte hoó de akú ki no óibo? Íte gom no óibo hoó de, mone mone hoó de, mone mone hoó de, añí gom no óibo kiyólla hoó de hobar nai. Abar tuáñttu dam furusar dile no dile, añí tuáñttu táiza giyé de bar, añí sawa saiyóre. No, no, bái, ki bá sai? Iyá, dibe, keri beran dibe laile, hare bái aci, ó. Eto dile? Na, mate. Are na, jebur dole ro dabo diba dini gaba jon raja. Ki no óibo? Gom no óibo. Abayo. Der bor bad baf zibá asé íbaye, dada, nana, sasa, zeça zedún asé, ekena uci bekkúne tóken goijjé de íba loi kisór uore kiyór íbar dibo? Naki ailla tóken no goijjé eno no dibo? Keén hoó de? Keén hoó bái? Dibo. Mor bái o dustó ar buzurgó, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Kuran ibár maze cók nai buli, Play Store or maze dadaye hoói félaiye, tóken gorí félaiye. Dada hoór na, دنیا صداقت سے تیری نہ مرے گا، اے صدیق تیرے نام سے اسلام مرے گا۔ Play Store or maze Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu hoói félaiye Kuranor cók nai buli, yar bade Umar hoói félaiye cók nai buli, yar bade Usman hoói félaiye cók nai buli, yar bade Ali hoói félaiye cók nai buli, yar bade Saad ibne Wakkas, Saad ibne Robi, Abdurrahman ibne Auf, Abdullah ibne Masud, Abdullah ibne Abbas, Abdullah ibne Jaber, ella Abdullah ibne Zubair, boro boro sáhaba ól bekkúne hoói félaiye Kuranot ki nai? Cók nai. Yar fore tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin bekkúne tóken goijjé, Kuranor maze cók nai. Yar fore, mane, Abanda Mufti Sáb Pakistani, Muhammad Toki Usmani, Muhammad Rofi Usmani, Rashid Ahmad Ganguhi, Shabbir Ahmad Usmani, Mahmudul Hasan Deobandi, Hussain Ahmad Madani, Ashraf Ali Thanvi, mane, ella boro boro kebar ulama, mor bái o dustó ar buzurgó bekkúne hoói félaiye, Kuranor maze cók nai. Mane, yar fore zai ahéri zomanat ai, maa kutara ailla fuain dui ekzon asé de Kuranor maze cók gorer buli, inore dóra no zaibo, وللآخر حكم الكل، الشاذ كالمعدوم. Buzí faijjó né, hoó de? Bekkúnor zindigi Kuranor maze cók nai, ekzon, dui ekzon, dui ekzon ailla fuain tóken no gore deri, in bad do, tók goi, ita ki no laibo, no laibo. Buzí faijjó né báiya? Na, na, bái. Allah forman de, "O banda, هدى للمتقين." Kuran ibár maze cók nai, Kuran ibáye rasta dahaibo, hon maincóre hoói fare na, ze maincé Allare dhoraibo, alhamdulillah. Ar waz cúru ówa. Ottó ene bái. Hé, ze Allare dhoraibo, ibáre Kurane ki dahaibo de? Rasta dahaibo de. Ki rasta? Kintu taka de, mondo de na. Rasta. Taka de, jonnoti. Ki foijjonto? Jonnot foijjonto foóñsai dibo de rasta. Kurane dahaibo, hare? Ze Allare dhoraibo. Ze hare dhoraibo de? Ze Allare dhoraibo, manúic ibáre Kurane ki goribo de bái? Allah, baró bái zargói de. Ana bái, aijja waz añáttu bout táki giyé. Toi, ze Allare dhoraibo, Kurane rasta dahaibo. Ze Allare dhoraibo, Kurane ki dahaibo de? Rasta dahaibo bái. Ei hísabe, o bái, Kurane rasta dahaite Allare dhora fore. Kiyamotor maçor maze Rosulore lot faite Allare dhora fore. Kiyamotor maçor maze gele arcor tole saiya faite hare dhora fore? Duniyar maze izzot faite Allare dhora fore. Duniyai hare dhoraite Allare dhora fore. Duniyar maze ducmonottú basite hare dhora fore? Abadi, ya Allare no dhorai. Ki kemma hoito bole de? Abbas, hi? Há, abanda, abanda. Salima? Táibo na? Har ke tarsad az haq taqwa guzid, tarsad taqwai jinn insan har ke did. Aha. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanat sáhaba keramottu zin zin mosola hol gora fore, Allare dhorai, nomaz dure hát tuli matro, maijje matro Allah diye na? Diye na bái? Sobse foila hare dhora foribo bái? O bái, wazor kúlasa hoilam de aijja. Waz de re, añí bade, Allah dile waz i bole, zedún así bekkún to ekzon ttu 20 30 zon óibo bole na furat. Añáttu iyan káti akriya. Ek bosór ri. Uán tukkán hoilam, mozar uçá tukkán, iya ekkán fore de. Tinnan de. Onno gun to uán dóri ye. Amadi beci waz funila. Ana bái, beci waz funila. Kintu, abanda, wazor maze sud no háito hoiye, gus no háito hoiye, sud no dito hoiye, sud no loito hoiye, mane zena no goitto hoiye, abanda, bor kora no zaito hoiye, TV, television, sollan no zaito hoiye, nomaz foitto hoiye, ruza raikto hoiye, zakat dito hoiye, hoj goitto hoiye, in beggín hone gori faribo de hotá ze Allare? En no bái, Allah ra beggúnore Allare dhoraibolla toufik ata formok. No, no, hoiba ni ken Allah, amin dor gori hoile guna óibo de na? Allah ra beggúnore Allare dhorai, duniyat de ahérator kamiyabi hásil gori, jonnotor giros boni, duniyattu zaibolla Allah دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Muttaki hoó de hare, yián ekkán gori hotá, ekkán gori hoitó asé de tinnán hotá asé yián di. Ín ar háiru, ar di hoiyum ze, bekkún aijja hoóre labbar no dhaibo zon. Yían no dhaibo, na fúzi ar engori no dhaibo. Muúntu nuwa accá man lage re, maik loi waz goitte dhor. Kuran Córif foille guná ór buli hoór waz. Añí te no buli de tobboi, háiru. Are baccá gori ekká munajat gori di de, Allah taala morot zona bekkúnore fúnni de hotá mutabek amol goríbolla toufik ata goron. Bekkún ekkána istigfar foro, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ó Allah. Ete nizor amolot táikku gúndai félaiye, goru zole gúndai félaiye de thaimot. Allah, añára to gunagar óle, urku mata giyóre. Allah, tottú magi de Moula, añárar somosto zibonor gunare maf gori de, Allah. Ya Allah, zekkún sogira guna, kobira guna, cirik guna, bedat guna, rosmi guna, dinor guna, Allah, raitor guna, foror guna, azaror guna, Allah, zani dinor guna, Allah, bekkúnottú, Allah, añára dóri dóri toba gorir, Allah, añára bekkúnor gunare maf gori de, Allah. Ya Allah pak, ya Ahkamul Hakimin. زندگانی صرف کردم در بدر طفلگی، هیچ حاصل من نکردم در حیات زندگی. Allah Rabbul Alamin, 40 bosór umor ói giyói, 60 bosór umor ói giyói. Allah, tui razi ódilla honó ham gorí no fari, Moula. Allah, aijjar wazore kobul gorí, Allah, añára zibonor gunare maf gorí de, Allah. Wazor mahfilot maze zedún ulamaye keram ól, foriya boin ól, murubbi hozorot ól, juwan bái bondú ól, fordar bútore ma boin ól, Allah, hát tuli de así, bekkúnor gunare maf gorí de, Allah. Allah, eilla waz fúniyóre górot gele, Allah, ma hoi geidor indi dhak maille, toratori neeli, torak torai. Corot banai di, fan hábai dito de ma, duniyaitte furai giyói, Allah. Ya Rabbal Alamin, bazarottú kini gorí deri gorí górot aile, mor fua hoçé giyé buli hoi. Duri neeli eri utor mikká sai sai, mor fua no aiyér kiyólla buli hoi. Hadi hadi sai sai de baf, koborottú dhak marir Allah. Allah, tui añárar ma bafor gunare maf gorí de, Allah. Allah, ma bafor koborore rawzatun min riyadil jannah banai de, Allah. Ya Rabbal Alamin, añárar decor maze talim ar tabligor hábare calu gorí de, Allah. kalimar tobligor zoriya duniyar kuna kuna hedayotor faisala formo, ya Allah. Bekosure bana zodi kodi ólore rai sob foida gorí de, Allah. Biyara melor biyara ore cefa gorí de, Allah. Talim Allah, mon Allah, na pura zominot zedún Allah musolman maktab madrasa ókkol asé, beggúnore táki bacai rakó Allah. Allah Rabbul Alamin, sáhebe dawot Allahr bái Mastor Usmane wazor mojlis san, ibar ma baf loi bái boin loi miliyóre ze moksode kaim óiye, ibar moksodore fura gorí de Allah. Aijjar wazore kobul gorí Allah, ibar góror maze sefate sitta wala zindigi foida gorí de Allah. Allah, aijjar wazore kobul gorí, ibar góror maze Allah, zedún ebar aiccí ma baf, dada nana nani duniyattú furai giyé Allah. Allah, beggúnore aijjar koboror maze isale sowab hísabe foóñsai de Allah. Bidece asé de bái boin ókkol Allah, afat bala musibotottú hefazot formo, ya Allah. Allah, gari gura accident-ottú hefazot formo, ya Allah. Ya Rabbal Alamin, añára beggúnore kobor azabor sára jahannamor azabottú hefazot formo, ya Allah. Allah, añára beggúnore hajje Baitullah nosib formo, ya Allah. Modina Corifor ziyarot nosib formo, ya Allah. Allah, añára beggúnore Moula Allah, tor dor dilor maze rakíyore zibon zabon háçaibolla toufik de Allah. Jonnotor giros boni duniyat zaibolla toufik de Allah. اللهم أعنا على سكرات الموت وفيما بعد الموت. Ya Rabbal Alamin, Allah, gator fiñárattú thíkana asé, Allah, masor bútore, Allah, doriyar bútore masottú thíkana asé. Bahar maze ekta gunza de, faikko cúttu de baha asé. Allah, añára musolman ókkol to ekkán dóitto zoruri nai, saya nai, thíkana nai. Allah, راز دل کس کا تو ہی تو غمخوار نہیں۔ اے خدا، تیرے سوا کوئی مددگار نہیں۔ Allah, tui añárar dilor moksud ar manol fura gorí de Allah. Allah, tui añárar bumar zindigire asan gorí de Allah. Rekawot dale milgabottú asan gorí de Allah. Hukkam ólor dilor maze raham dali de Allah. Allah, hakem ólore hedayotor faisala formo, ya Allah. Allah Rabbul Alamin, añára beggúnore mori giyé maze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iman loi duniyattú zaibolla toufik de Allah. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك يا